siya. Bomba ako. Bomba. Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao. Asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon. Estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at oras mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan. Maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa Bicolnet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey, Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda.
nagtatama Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Hoy, tamang oras sa Bilog na Pilipinas, 19 minutos po makalihis and alas 10, nimpag kamarang. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang matauning kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asing iba pa. Mabareta on the spot. Programang mamadikos kan mga gibong kabalbalan, alagad mataunin pagsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot, pag-iriba ang lalaking mahilig sa gay. Tony K. is Tony Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolan Worldwide. Tony Kiliste sa On the Spot sa Bicol Net TV.
Alright, good morning. Oy, Diyos marhay pagka-morning. Diyos marhay pagka-aga po. Sabi, good morning, Bicolandia. Oy, hello po kita ngayon ng Friday. Thanks God, it's Friday. Petsa 16 po sa bulan na Agosto 2024. Maraming rahay ang panahon. Mainit, maalingahot po mga tugang ang sa tuyang palibot aday. Ay, magsaramay-samay maraming kita mga tugang sa loob po ng sarong oras na presentasyon po sa tuyang programa ngayon po tabi na Friday. Sarong oras po na presentasyon sa tuyang programa. Oy, syempre sa pangalan po kan Bilog na Pwersa kan Bicolnet TV. Siyempre sa Panginoon po kan sa muyang station manager Maestro SM Nalagtuon dyan po tabi sa main studio. Siyempre po sa pangalan po tabi kan sa tuyang mga katuwang hindi po sa laog kan sa tuyang programa. Siyempre mga tugan sa pangalan po tabi ni Gabaos na padagos po nagantabay. Padagos po na nagpapaabot man yung pagtitiwala po digdi sa tuyang programa. Maraming thank you po sa Indo Gabaos. Siyempre mga tugang, good morning po sa tuyang mga parantabay, Luzon, Visayas, Mindanao. Happy Friday po tabi sa Indo Gabaos. Happy weekend na naman. Siyempre po sa mga parantabay nato dyan sa 1st, 2nd, and 3rd District of Albay, magandang umaga. Siyempre po mga tugang, kita po. Ano sabi ko na nga kami po, padagos nagpapaabot ng maubang pataratara po sa lambang miyembros kan pamilya. Lugod, diyaon po kita sa marhay na kamurugtakan sa mga oras na ini. Harayo po sa kadimalasan, harayo po tabi sa katibaadan. Hoy, syempre, good morning man po sa tuwing mga parantabay ng mga FW. Sa inyo po kamong party kan kinaban. Kita po, nahiling ko sa paagi po yan kan Bicolnet TV. Syempre mga tugang, Aldowning Friday, oy, fiesta. Happy fiesta po mga tugang. Dakon ko nyo na fiestahan, kaya ako nalilibong mga tugang kung masain. Nalilibong ako mga tugang kung masain ako. Pagkatapos kan sa tuyang programa mga tugang. Takadakon pa lang ko nyo na fiestahan mga tugang. Diyan po sa may party po kan Barangay San Roque. Sa gabos na ang patron po San Roque, fiesta po ngunya na pagkaldaw. Happy fiesta po sa gabos niya itong mga kababayan, sa gabos na itong mga paraantabay diyan po sa party po kan San Roque, Santo Domingo, Albay. So mga amigo ko tabi diyan, kumusta? Ano lamang tabi? Ano lamang tabi? Basta ako mga tugang, sabi ko na nga bago ako nagprograma mga tugang, nakasapna na ako. Pero kung agdahonin da ako, fight man ako. Tagari digdi sa sakuyang sinapla mga tuga. Gari perti digdi an minodo an igadaw and also so birthday iyan so nga paborito ta mga tuga sabay ang pakantahan da pertihon iyan amigong Julian Criven Blanca Plo. Ano daw pa di mag-ibahan kita pa dai? Librido ka ngunyan pa rin. Mag-ibahan kita pa rin. Maglibot-libot kita ngunyan. Basta sa yung mga parantabay po. Diyan po sa may party po kan Barangay San Roque kan Santo Domingo. Happy fiesta po tabi sa Indo Gabaos. Kay Brad Tears Valderrama. Brad Tears. Gari namis mo akong kasubanggi. Pasensya na. Taday ako nakaabot yan. Kadakol kitang apod kadakol kitang naapitan ka subang kita volunteers. Kaya pasensya na. Happy fiesta na lang po tabi sa Valderrama family. Diyan po tabi sa Barangay San Roque kan Santo Domingo, Albay. Sige. And also sa iba pa sa mga amigo nato diyan sa day ko na masaro-saro ta kadakol ka mo. Basta happy fiesta po tabi. Maligayang pagdiriwang sa gabos po ng mga amigo ta diyan sa San Roque kan Santo Domingo. And also sa San Roque man kang malilipot, fiesta daa, kasabay man duman. Digdi ako sa San Roque kang manlilipot, mari na digdi sa amo ko. Iya pa dai. Sa baton mo ako sa crossing. Tamadyan ako.
Pwedeng krimen. Sabaton mo ako, halaton mo ako dyan sa kanto. Tama dyan ako. Mapasakit magaiyan. Sabaton mo ako. Makaabot pa lamang ako dyan sa San Roque kang Mandilipot. Yeah. Sige. And syempre mga tugang, happy birthday po. Duman po sa may mga kapag kini, sa may mga kumplean nyo po ngunyan na pagkaldaw. Happy birthday na lang po tabi isa sa Indogabas. Maligayang pagdiriwan po tabi. And syempre sa may mga anniversary po ngunyan na pagkaldaw. Happy anniversary po tabi sa Indo. And syempre duman po sa may mga importante as in apod kini darakula or igwa po tabi ni mang kasiributan selebrasyon ngayon na pagkaldaw. Oy, happy pagdiriwang na lang po tabi sa Indo boss. Basta ingat na sana po kita sa lambang selebrasyon. Syempre mga tugang duman po sa tuyang mga kababayan na yaon po sa banig ng kamatian. Aday, happy na lang. Yaon po sa Manlain-Lain na hospital, magparahay po tabi, magpakusog, bangon. Sabi ka na nga mga tugang, kung kaya pa man, pugul-pugulan na mo na. Dipisil po mga tugang, dipisil ang magadan, lalong dipisil man, sabi ka na nga, dipisil mga tugang, igwa po ng mga nagagadanan. Talagang kung grabe po mga tugang ang pagbuhay-buhay, kapag yaon sa ibabaw kang lalo na po mga tugang kapag nagadanan, dipisil man po yan. Okay, kung kaya pa man, pugulan na sa namo na. Oy, good morning kay Ate Dayan, dyan sa Barangay Fidel Sortida. Baya, happy watching tabi. Watch out po. Thank you so much for watching. Ma-message ko tako sa imo para day na. Makonsilo, aday. Happy watching, happy Friday. Diyan po sa mga parantabay na ito, diyan sa may party man po ka na Esto Domingo Albay. Ma'am Ninya Yao, nakantabay na ngunyan na pagkamorning. Thank you so much. Ma'am Ninya Yao, nakatutok ngunyan na pagkamorning. Thank you so much sa pag-antabay po. Siyempre kay Ma'am Bet Kana, sa tuyang apod kani, para antabay kasurog dyan po mga tugang sa may party po kang United Arab Emirates. Thank you so much, Ma'am Bet Kana, for always watching. Mas busy siya. Pero may pong nag-antabay na gusto si Elite man sa satuyang programa. And syempre mga tugang, di man po sa satuyang mga kababayan, igwa po tabi ng mga kamunduan, igwa po tabi ng mga gadaan. O syempre, ang programa niling, ang Bicol Net TV, padagos po na nagpapaabot man. Kan sa muya pong pakikidumamay, magiging po tabi sa indong mga kamunduan. So may mga gadaan, condolence. 0915, ano na itong numero ta? 0963, baka ibang numero ang nasasabi ko, day. Ay, 0963-711-4989. Yan po ang satuyang linya ng komunikasyon para po sa mga gusto magsabay. Gusto po magpaabot ng sila mga mensahe sa paagi po ng satuyang text line 0963-711-4989. Yan siya na po tabi. Ang sa indong pipilsion. Tangani po na makapagpartisipar. Digdi po sa laog ng satuyang programa. And also sa mga nakantabay po sa tuyang live broadcast nila na pagka-morning, ang programang ininahiling manindo sa paagi po kang Bicol Net TV Bakakay page. So mga nakantabay dyan, good morning, happy Friday na lamang mong po tabi isa sa Indogabaos. Kaso iba nagme-message duman, pasensya na, kaday ko tulos na babasa po tabi ang sa indong mga mensahe dyan sa Bicol Net TV Bakakay page. Basta, happy Friday po tabi sa Indogabaos. Mabuhay po tabi kamo dyan sa mga padagos na nagantabay. Padagos man po na nagsusunod si Irip dyan sa satuyang programa. And also sa page po kang On The Spot News TV. Isa bayang kita na hiling dyan. And also sa paagi man po kang Samuyang YouTube channel. Mag-subscribe po kan Samuyang YouTube channel sa paagi po kang Bicol Net TV. I-search lang po yan. Mahiling po kita dyan. Yeah. Good morning, Ma'am Ding Sinabya. Nakaantabay man ngayon na pagka-morning all the way from Daraga Albay. Apel City, Daraga Albay. Good morning sa mga para antabay niya to dyan sa Barangay City, kan Daraga Albay. Mabuhay po tabi kamaw. Ma'am Bise, kumusta? Ano lamang? Ano lamang Ma'am Bise? Day ka mamesta. Baka pwede lamang dyan tabi Ma'am Bise mag-iba. Sige. Good morning, And regards sa
Okay, bro, Dick Navia. Yan sa imong mister. Thank you so much sa pagantabay kami sa kuya man na programa. Sa in kita makipista, madara akong malita kaagan pa. Doon dakulaan mo na tabi, Ma'am Dise. Isa kong puna ko, mga duwa ng balita ang dalahan mo. 30 minutes mga tugang. Ay makalihis po. And apod kini, alas 10 po tabi ng pagkaaga. Ano, doon diretso na kita? Or ma-commercial mo na kita? Ma-commercial da mo na kita sabi kan sa kuya, diging kay riba. Tangani ngayang makabuelo ka. Tangani ngayang pagwiltada mo, fight na ngayaan sa imo ngayang mga didiskuteron. Ngunyan ngayang pagkamonay. Kadakol kita mga tugang na pag-restoryahan, pagkisarama-samaan mga tugang, ngunyan po tabi na pagka-down ng Friday. Yeah. Kaya dyan sana po kamo, madalion sa nini, mabiltada kita mga tugang, makalihis po kayo mga nagkakapirang pagilomdo. Kong Joey! Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda! Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagpamuntan albay sa bayanta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay sa bayanta. Alright mga tugang, Philippine Standard Time, 34 minutes, makalipas po ang alas 10 ng pagka-morning. Balik po kita sa satuyang programa. Balik po kita sa satuyang pag-restamya. Ngunyan po tabi na pagka-morning. Gistonic Kiliste sa On the Spot sa BicolNet TV. Alright mga tugang, ay balik po kita sa satuyang programa ning. Balik po kita sa pagpapadagos ng satuyang programa ngunyan po tabi na pagka-morning. Oy pwerte pala na day. O digdi kita bago kita mga tugang magpasiring po sa satuyang mga tema ngunyan na pagkaaga. Paki-shoutout mo na lang si Bro Dick, nasa Nueva Ecija siya ngayon. Luminayog sa trabaho niya. Di gustong sabihin tabi Ma'am Di Sinabia. Medyo malungkot ang iyong gabi. Kasi Bro Dick, wala palan ngunya na pagkamurnayan, wala palan ngunya. Yaon duman sa Nueva Ecija. Ingat na lang tabi kay Bro Dick Navia. Uni na nagpamati na si Brother Kelso Valderrama. Morning po Sir Brad. Oy, happy fiesta kasubago ta kapatabi Brad Kelso uunabihan din sa kuyang programa. Kaya ko sigurado yako pag nakanta may si Brad Kelso Valderrama agdahon ako kay ni tapista diyan sa Barangay San Roque. Ano daw tabi Brad kung iimbitaran mo man ang gadakaw? Sabi ko tabi Brad kasubago pa yako si Brad Kelso Valderrama maimbitar ito maimbitar ng gad. Mabuhay ka tabi diyan.
Brother Tirso Valderrama, dyan sa Barangay San Roque, Can Santo Domingo, Albay. Salamat aday sa pagantabay, maski busy ka. Sa pag-estimar kan mga bisita mo, nag-asirip ka manggiraday sa sakuyang programa. Thank you so much. And also, regards tabi brother kay brother mo, okay, Brad Lucky. Happy fiesta po tabi sa inyo. Mari na Sir Brad, iyo tabi brother. Mapasiring ako diyan. Pagkatapos kay inita, masupog man sa imo. Morning tabi, Boss Idol. Mos na makipis na kita. Haing katabi Ramil Banyaris Barbasina brother. Taonin na si Brad Kers, nagpamati na, magdumana na sa natabi kita pa din. Pa din. Ramil Banyaris Barbasina. Umari na ta, mapasiring na kita duman, kanabrad na Tears, Balderrama. Naka-ready na daan duman. So, sa tuya na lamisa. Kapwerte po baga so inomon mo na nasi rep ko, may kabangang tubo. Iyo tabi Ma'am Disi, balon ko ito. So tubo, tigpupuro pa angos ko ito tabi Ma'am Disi pag nakikipisa talaga ako. Di ako nagpaparadulse. Iyo ito so ano ko, tangani all natural. Meron mga tugang, digdi na po kita sa satuyang pag-restorya. Sa masunod na simana po mga tugang, another long weekend mga tugang. Pupunan iyan sa apod kinay August 23 kung saan mga tugang on August 23 pala mga tugang pinagsisilibrar po ang Ninoy Aquino Day. Kaya ini po mga tugang ginibong special non-working holiday. Kung saan mga tugang ang sarong long weekend ang naghahanap po mga tugang sa satuya po sa mga Pilipino ngunyan po tabi na Agosto matapos po mga tugang na pirmahan or ano po mga tugang ideklarar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. pinag-move mga tugang so Ninoy Aquino Day para po sa pagkumemorar kan Ninoy Aquino Day mga tugang sa August 23. Special declaring Friday special non-working day. Sa Lunes mga tugang, bako sa Lunes, sa Agosto 26, Lunes iyan mga tugang, ang sa tuyang observer man mga tugang ang National Heroes Day. Iyan ang mga kaabang-abang mga tugang, nabitan na nga ni it's gonna be a long weekend mga tugang. Digdi po sa satuyang nasyon. Puon po sa Agosto 23, pupuunan iyan mga tugang sa pagkumemorar mga tugang kang Ninoy Aquino Day. And sa Petsa 26 mga tugang, ikimemorar man mga tugang ang National Heroes Day. Kaya ano pa man, magplano na kung masarain po mga tugang tangani ng masulit lamang po mga tugang ining long weekend. Ang long weekend mga tugang August 23 Friday, Saturday, Sunday, Monday wala pa po tabi ning laaw. Sige. Matibayon man po ako kay ito magpaangos na tubo, makulugon sa panga. Medyo makulog sa panggapi, tabi Ma'am Disi, ang pagpaangos ka ito. Pero okay lang. All natural. Nailing mo pala so pigpost ko kasubang gitabi Ma'am Disi aday na may puro paangos akong tubo. Sige. Tigdi na kita mga tugang sa iba pa niya itong pag-restorya. Na ito. So, sa tuyang pagsasamaan mga tugang digdi po sa tuyang programa. Sabi po mga tugang kang NEDA ang 64 pesos mga tugang na budget kada tao usto nagapo yan mga tugang sa pang-oral daw na pagkaon po mga tugang kan sa tuyang mga kababayan o kang mga Pilipino po mga tugang. So gustong sabihin
ang 64 pababa ang budget ka mga Pilipino para maituring po mga tugang na food for ano kung kamo apoton mga tugang, saan aabot ang 64 pesos? Iyaw sa pang-ural daw po mga tugang na pagkaon-kaon po mga tugang. Kaya minsan mapapaisip ka kung paano po ini mga tugang pinagkikwenta. Paano ini baya mga tugang nasabi kan mga apod kini yaon po diyan sa departamentong iyan. Manunungod po mga tugang digay. Paano ninda kwinenta ini na 64 pesos? Arawang budget sa pagkain ng bawat Pilipino, 64 pesos pababa dapat pang maituring na apod kini sakto daan na po mga tugang sa pangangaipota sa pagkaon sa oral daw. Diyos ko miyo perdon. 64 pesos just imagine sa siring ka na budget. Ano ang aabutan mo kayan? Ano ang aabutan mo kayan mga tugang? Ano ang mababakal mo sa kantidad na 64 pesos sa pagkakan sa oral daw? Ultimo mga tugang na sa manahalin mo yan, sa mahalin mo yan kang barakalan mga tugang, parang hindi nakakasya ang 64 pesos mga tugang na budget sa oral daw. Bako iyo tabi ma'am Dese. Kadakol na bagang mga post mo ang nakasirip ka lalo na sa aftershock. Ika talaga ma'am Dese. Iyan man talaga ma'am Dese ang hanapanap lang. Sige. Abangan ta kung ano mga tugang ini na tamay ano mga tugang gari diskumpiyado kay ni mga tugang sa tuyo mga kababayan regarding po sa pahayag kay na 64 ang dawang budget mga tugang sa pagkakanta po at kan sa tuyo mga kababayan pagkaon ta po mga tugang 64 pesos just imagine 64 pesos sa puon ngayon sa pamahaw pangudto babangaon mo ito sa pagkaon-kaon mo sa sarong aldaw kakasya sasapat nga ba gari dipisilon man ini po mga tugang gari ralagpas naman kay ni so apod kini gari ralagpas naman kay ni po mga tugang so kwintada sa mahal pa sa nakambarakalan mo niyan mga tugang halos gabos na sana po mga tugang pigbabakal 64 pesos kakasya ba yan sa nakaw? Sige. Maray na sa nata, Ma'am Desita. Minsan may pistahan. Medyo salbado tabi ang salbado tabi Ma'am Desita. Sige. Digdi kita sa iba pang mga istorya mga tugang. Sa lado lokal naman kita po mga tugang. Sa lado lokal. Siniguro po mga tugang ni 3rd District Congressman Didi Cabredo kang Albay na gabos or ang sa iya po mga tugang na nasasakupan lalo na ini po mga tugang na saradit na mga paraoma ang matatawanan or makikinabang man mga tugang digdi po sa mga programa kang gobyerno arog po kaning tupad. Ngani po na matawan sindaning karagdagang suporta sa inda po tabi na paghahanap buhay. Magayon ini na lakda or magayon ini mga tugang na kumbaga magayon ini mga tugang na programa ining tupad. Siyempre bilang congressman, 3rd District Congressman si Didi si Kong Didi Fernando Cabredo dayon niya po mga tugang pinagpapabayaan po mga tugang so sa iyang mga constituentes diyan po sa 3rd District. Kaya kung binabilib di mga tugang siyempre mati niya po mga tugang mati niya po mga tugang ang pangangaipo, mati niya po mga tugang ang kurahaw
O kan sa tuya po tabi ng mga kababayan. That's why sa iya po mga tugang na pinagsisiguro na ano man na ayuda hali po sa gobyerno an sa iya po tabi mga tugang na mga constituents dyan po sa 3rd district, sigurado po na makaka-receive man kayan. Unlike po tabi, siyempre dito may iwasan digdi. Unlike po mga tugang sa ibang mga distrito, pipira sa na or minsan nga ni pili sa nama pinagtatawanan po tabi kay mga siring po kay na klase po mga tugang ni ayuda. Dahil nga ni po ako nakakalawas arong taso bato ni Deng, di na gumagana. May pangyari ang tabi, Ma'am Daisy. Pwede magpanaluyan-luyan ko yan, Ma'am Daisy. Bumakal kang bato. Bumakal ka tabi, Ma'am Daisy, kibagong bato. Tangali nang makalayog si Darna. Yeah? Sige. Okay, ang yan, nakula mga tugang ang pasasalamat siyempre pa. Lalo na kang naglibot-libot po kita mga tugang dyan po sa 3rd Distrito kang Albay. Kaya yaon po ang pagreparo, yaon po ang pag-asikaso kansarong Didi Cabredo sa inda po tabi mga tugang. Kung bagaday po sinda pinagpapabayaan. Kaya dahil sinda po mga tugang pinagpapabayaan. Basta ang katugon-tugunin ni Kong Didi, duman po mga tugang sa iyang mga constituentes, dyan po sa 3rd Distrito kang Albay, maghirigosa na po tabi. Kaya maghirigosa na, kayaon po siya, masuporta mga tugang, magibuning paagi, kaya ni po na masuportahan po mga tugang, ang sa tuyang mga kababayan, lalo na po mga tugang, ini po na yaon sa sektor, ini po mga tugang ng mga paraoma, dyan po tabi sa 3rd Distrito kang Albay. Sana all arog kayo ni po mga tugang ang kaisipan kan mga congressman. Bakong kada beses na magkakaigwasan na po mga tugang ng eleksyon, saka sana po tabi minapamanate. Kaya so iba kaya so iba, buhay pa palang ang congressman tadig di sa tuya ngayang distrito. Tayo baga makasupog baga po mga tugang pag-arog kayan kapag aranin na ang pirilian sa kansa na po nagiging aktibo, mating-mati iyan mga tugang kasatuyo mga kababayan. Pag siring po kayan, mating-mati po ninda iyan napakitang tao sa nangaya iyan, tama eleksyon sana. Kaya bakong araw po mga tugang kayo na pagreparo asin pagkasikaso mga tugang ni Kong Didi Cabredo dyan po mga tugang sa 3rd Distrito kang Albay, ma-election man mga tugang kidae, ang sa iya po mga tugang na mayormente po mga tugang na kamauotan is matabangan po sa kasarandayan. And mariparo mga tugang sa indang mga pangangaipo. Kaya tayo man na po baga mga tugang ang pinaka-importante mga tugang na kasabay iyan po mga tugang kan apod kini kasabay iyan mga tugang sa trabaho kan sarong inihidong opisyales to serve. Kaya nga mga public servant po mga tugang sindang pinag-aapod. Kaya bilang public servant mga tugang kinakaipuhan po ninda na siguraduhon po mga tugang na mamati po kan mga constituentes. Kasindaman po ining mga constituentes na ini po mga tugang ang naging dalan man po mga tugang kung natasinda po yaon po kamo dyan sa sendo po tabi ng mga pwesto. Okay, dapat in return mga tugang yaon na po kamo dyan nakatukaw. Ang first priority nito mga tugang is mabalusan po tabi sa mga botante ning marhay po tabi na pagsiservisyo. Bako po tabi na pag nakatukaw po tabi kamo, ang ingot po tabi na pinagigibonin is ito po na magpayaman. Magbakal kidakol na mga ari-aria. Habang susaindo po tabi na mga kababayan, padagos po tabi ang pagtiyos. Kaya masirtihon po mga tugang ang 3rd District kang Albay. Saan sarong Didi Cabredo mga tugang dai po tabi nagpapabaya sa sainda. Kaya
Dahil po tabi mga tugang nagpapabaya sa inda. Lalo na po mga tugang sa lado po tabi kaning mga kasaradayan. Yaon po. Yaon po mga tugang ang sa iyang pagreparo kan mga pangangaipo sa ngaran po tabi kan serbisyo publiko. Kaya sa araw po kaning programa mga tugang otoron ta na. Ini po mga tugang sa paagi kaning tupad ang pinaghangaan ta po mga tugang sa sarong Didi Cabredo is ito po mga tugang na never niya po tabi mga tugang pinagkaklama na ang ayuda po mga tugang sa paagi kan tupad hali po sa iyang kwarta, hali po sa iya mismo. Sa iya po mga tugang pirming pinag-inambitan na ang kwartang iyan mga tugang hali po tabi sa gobyerno. Kaya hali po iyan sa gobyerno kaya ang pasalamatan ngayon nito ang gobyerno. Ako ngayon naging instrumento sa nakayan para ngayon magbulos ngayon ang siring na ayuda digdi sa Indo. Gustong sabihin, pigtatawanan niya po mga tugang ning linaw, duman po sa mga tao na bako kamo sa kuya magpasalamat ang kwartang iyan bako sa kuya. Kwarta po iyan kang gobyerno. Ako nagisa na ngayang instrumento ngayong mabulos maipabulos ining ayuda sa Inda. Bako man ba sa mga tugang arog kang mga nagkakapira, sabi ko na ngani mga tugang na grabe po mga tugang ang paipa. Lalo na ngunyan na mapirilian, ma-eleksyon mga tugang. Sabi to na nganin, although harayo pa, pinaglalauman na wala tuo mga tugang ang mga siring po kaining mga programa sa mga burbarangay. Pinaglalauman mga tugang gapos na mga nahihiling ka po mga tugang. Siribot-sibot ang pagkatao ng ayuda, pagkatao mga tugang pagreparo kan mga pangangaipo kan sa tuyang mga kababayan. Pero mapapahapot ka, natatangon yan sana. Natatangon yan, maski sa mga kaislahan mga tugang, naduduma, narareparo mo yan po mga tugang. Natatangon yan sana. Ang kinakaipuhan man sana po mga tugang, ang pinaghahanap po kan sa tuyang mga kababayan, is ito po tabi mga tugang na continuing continuous mga tugang na apod kini kumbaga subako po mga tugang na apod kini bako mga tugang su mga lulubog lilitaw na mga ayuda na asistensya pagreparo po tabi sa Inda. Kaya minsan ngaya mga tugang nagpapahiling na kami ngaya ang tunay na may pagmakulaw. Pero ang hapot na tangon yun sa napo tabi, nagralataw ini po na mga nagkakapirang ini. Kaya kung kita ka na mahiling mga tuga, ano ang kamawatan? Bubulong-bulungon sa napo mga tugang sa tuyang mga kababayan. Bubulong-bulungon, lalansiho na naman po mga tugang ka mga nagkakapirang mga paurorayudang iyan. Na which is dapat ka ito pa po tabi ninda giniribo yan. Dapat ka ito pa po mga tugang ninda, ka ito pa sinda guminibo ng Diyos. Yung paagi mga tugang tangani kuta na kaito pa dahil na po na mamatian ang mga siring kaya kailangan kita kunya na nahihiling po kan mga tugang. I'm sure kamo man po mga tugang sa tulong distrito kang Albay nahihiling po nindo mga tugang kung sarasay bagay ining grupong ini na fight mga tugang ang pangilosyon. Fight mga tugang ang mga pinagigibo po mga tugang ng mga programa na dapat kuta na kaito pa po mga tugang ninda pinagigibaw. Yan mga tugang ang dapat po tabi nindong pagreparohon. Hilingon po mga tugang, huwag kayong magpapadala. Dahil po magpadala mga tugang sa mga nagkakapira na sobra kahamis. Sabi ta na nga ni mga tugang, yan po ay kukupas din. I'm sure, ikaw naman po kamo ng mga ideya kung serisay po ini. Kung serisay po ini po mga tugang namang klase po ng mga politiko digdi po sa satuyang palibot. Sige. Sa iba pang mga istorya mga tugang, labyog kita dyan sa banwaan kan ginubatan mga tugang. Kung sain mga tugang, susanggunian bayan po kang ginubatan, through the office of the Vice Mayor Gemma Anong Hoko, naaprubahan na po mga tugang
pag-purchase mga tugang kan 44 units of van to be utilized by every barangays of the town to become rescue vehicles in times of emergency and calamity. This will help every barangay, especially in terms of disaster preparedness. Magayon man ini. Ang serbisyong ungho ko mga tugang, nahiling taman po mga tugang poon kay ito, sundo sa ngunya, kung ano man po tabian sa iya po tabi na mga programa, bilang saro man po mga tugang na inihidong opisyal, bilang saro man na public servant po mga tugang dyan po sa Banwaan kan Ginobatan. Dakulaan ini mga tugang nataba na pagpuntis po kayo ni na 44 units kayo ni mga tugang na units of van, ini po itatao sa mga kada barangay na magagamit man po, magagamit man po mga tugang kan lambang barangay tuyong igwa po ning emerhensya, igwa po tabi mga tugang ning kalamidad, asin iba pa po mga tugang. Kaya dakula ko na bagay ini na igwa po ning mga sharing kaining mga itinatao po mga tugang nakatabangan sa mga barangay. Ining pagpapatao mga tugang, pag-aproba kay ni mga tugang na pag-purchase, ining 44 unit po kang van, itatao po mga tugang dyan sa Banwaan po tabi kang Ginobatan. Dakulang katabangan ini mga tugang, sabi ko na nga ni Otoronta, lalo na sa mga barangay, nahalawig po, harayo po sa sentro, at least sa paagi po kayo ni na mga van na ini, madali po ang pagtransportar in case mga tugang, igwa po tabi ng emergency, mapaaldaw man o bangge, igwa po sinda na mga gagamito na mga service vehicle mga tugang na makakatabang sa inda sa pagtransportar mga tugang pag igwa po tabi ng emergency and other calamity mga tugang na minaburotwa po digdi sa tuyang palibot. Sana all ganyan po mga tugang sana all ganyan po tabi ang mga kaisipan. Ito po mga tugang na pagtao, pagpapamati mga tugang ning kagiana, pagtatao po mga tugang ning mga magagayon na programa na makakatabang po tabi sa kagabsan. Bako po tabi para sa na po sa mga nagkakapira. Kaminsan, igwa man kita ki mga narariparo mga tugang na sa iba sana ang natatawa na nabubulusan po mga tugang. Bako mga tugang for the para po sa kagabsan. Magayon kantan ni po pinag-iisip mga tugang sa kapakanan po tabi kan sa ito mga constituentes, kan sa ito po tabi ng mga kababayan. Iyo po ang pinaka-importante dyan. Ma-eleksyon kita po mga tugang na ipapamati po tabi nindo. Na ipapamati po tabi nindo ang sa ito po tabi na pagmakulaw sa ito po tabi ng mga kababayan. 10:59 in the morning, alat ka labyog kita dyan sa Banwaan po tabi kan Bakakay. Takasong hapon, after may programa nga tugang, may nag-message sa tuya, regarding po dapat masimbag man ni Mayor ni Mayor Edsel Villesa kan Banwaan po tabi kan Bakakay Albay. Igwa ngunyan mga tugang ki nagkakalat po mga tugang na video online na family food pack mga tugang na ipinagbababa po mga tugang sa sarong truck. Bako mga tugang sa opisina kan DSWD, kundi sa sarong ngayang residensya. Kundi, di ko ini masimbag kasi ang gusto ko po pag-arog po kayo ng mga isyo, ang alkalde mismo po mga tugang ang magsimbag po kayo ng siya po ang makakapagpaliwanag kayo ng sigon sa report mga tugang, so Municipality of Bakakay nag-request na po mga tugang si Family Food Packs through Honorable Edsel Villesa, naggalong yan ining asistensya ning maabot po mga tugang sa 3,794 families which
para po mga tugang sa 1,954 fisher folks and 1,600 farmers. Iyon ang mga tugang ang ipinagpaabot digdi sa tuya po mga tugang. Pero as of now, dahil ko po tabi ini masisimbag, pag mga siring po kayo ni, ang gusto ta po tabi si Mayor kayo ni mga tugang an mag paliwanag tungkol po sa bagay na ini. Simple man sa na po mga tugang ang kahapotan digdi kan sa tuya po tabing mga kababayan kung natin ngayat sa saro ngayang residensya ngayon ipinagbaba bako ngayon sa office of the sa opisina po ngayon kan DSWD or sa opisina kang MSWD or bako ngayon sa munisipyo. Iyo man na po sa kahapotan digdi ha kan sa tuyang pinagsend sa tuyang ini mga tugang kasuhapon makihumapot po kita kini sa opisina ni Mayor siguro sa masunod na aldaw kasuhapon o kasubago dito na paran siguro may importante man na lakaw pero I'm sure kaya man ining simbagon ni Mayor regarding po sa bagay na ini. Baka igwasan na po mga tugang ning mga diit po mga tugang na pero sana masimbag ini kasi for the interest ini mga tugang kan mga kababayan ta dyan sa Banwaan kan Bakakay siyempre pag siring po kayo ni kinakaipuhan po kayo ning kasimbagan kaya otoron ta ang gusto ta po na magsimbag kayo ni ang alkalde siya man sila kayo ang makakapagpaliwanag po mga tugang siya man sila ang makakapagpaliwanag kayo ni kung naipanao nga ba ito naipaabot ba ito sa mga dapat na matawanan po kayo ni na salado po kang mga paraumasin mga parasera dyan po sa Banwaan po tabi kang Bakakay Albay. Kaya initially di kita kayan makakasimbag mo na kasi pag mga araw po kayo ni nakatudan ta po na permi po na i-verify and i-contact po or kuhaan po ang lado po kan alkalde or kung siseban po mga tugang ang mga kasimbag kayan tanghali na po sa kalinawan kan mga isyu na ipinagpapaabot po tabi din sa tuya. 3 minutos mga tugang makalihis na po ang alas 11 ng pagkaaga o maluhay-luhay na kitang mapaaram digdi po sa loob kan sa tuyang programa ngayon ng pagkaaga tamamimiss ta pa to luhay-luhay na kitang mapaaram tamamimiss ta pa kita kasayang man may nag-imbita Buda baka lamang igwa kita duman kay Mano para baka lamang igwa kita duman na Mano para na bago sa panlasa nailing mo naan ganilugod ay kita kayo ni tutugutan sige 4 minutos mga tugang makalihis alas 11 ng pagkaaga o sa liwat sa pangalan po na bilog na pwersa na Bicol Net TV siyempre sa pangalan po kan sa mga station manager Maestro SML doon siyempre sa pangalan po kan sa tuyong mga katuwang digdi po sa loob kan sa tuyang programa o sa pangalan po tabi nindo Gabahos maraming thank you and siyempre kami po ako man po tabi ansendong nakasabay Ma'am Anita Aquino nakahabol sa tuyong programa. Thank you so much Ma'am Anita Aquino, thank you so much for watching sumi man ini nakaantabay sa tuya. Ma'am Bet Kana, God bless tabi, ingat po, thank you so much Ma'am Bet Kana for watching. Ako man po tabi mga tugang ansendong nakasabay ding iba ansendo po tabi amigo kasulog po kang may mga tugtog na gibalagad kontrali po kang may mga dispalinghadong trabaho. Tony Criste mga tugang at your service and kami po ang Bicol Net TV kasulog kang Bicolano worldwide. Thank you so much. God bless all. Bye. Keep safe Bicolania. Enjoy the rest of your Friday. Bye-bye. See you on Monday. Kung Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan mga programang magagayon talaga matibay na congressman sa kauswagan gabos niya gigibon para sa sato sa
Salamat kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa Tagalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon. Estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at alam mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan. Maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog, kang Bicolano, worldwide.